Hoy tenemos con nosotros una Volkswagen Amarok modelo 2026, nuevecita. Esta camioneta ha recorrido más de 1000 kilómetros desde la ciudad blanca de Arequipa en un transporte especial hasta nuestro taller aquí en Santiago de Surco. Hola, hola amigos de Nippon Car Audio, ¿cómo les va? Les saluda su amigo Henry Velasco, feliz de poder darles la bienvenida a nuestra sección Mejora tu sonido con Henry. El dueño de esta camioneta fue muy claro en su petición en la asesoría virtual que tuvimos. Él me dijo, Henry, quiero tener un sistema high-end, el mejor. Ok, no hay problema. Entonces, mi recomendación fue Brax, marca high-end alemana en su línea Matrix. Y yo les voy a compartir a cada uno de ustedes la configuración de este sistema high-end en una Volkswagen Amarok 2026 traída desde la ciudad blanca de Arequipa. Bueno, ya saben que vamos a instalar un par de MIG-Bus Matrix de la marca high-end alemana Brax. Y por supuesto, un parlante de esta categoría no puede ser instalado en una base de plástico reciclado, no puede ser instalado en un suple de madera, ni en cualquier soporte que no esté a la altura de este parlante. Por esa razón hemos diseñado y fabricado la base de montaje premium especialmente diseñada para este modelo. Ahora en color blanco, para poder darle así una mejor distinción, hablando de la parte estética, pero básicamente es debido a la rigidez estructural que esto va a entregarle a este parlante, evitando así que esta energía se pierda. Bien amigos, la configuración va de la siguiente manera. En la parte frontal, un sistema activo de 2 vías. Los protagonistas, los grandes protagonistas son ML6, un par de MIG-Bus poderosos y un par de tweeters ML28, todos de Brax en su línea Matrix. Y para las puertas posteriores elegimos unos parlantes que den la talla del sistema frontal. Por esa razón elegimos los CI7 en modo coaxial de la marca alemana Helix. Todos estos parlantes y tweeters son diseñados y fabricados en Alemania, señores, por las prestigiosas marcas Brax y Helix. Ahora, la amplificación tiene que ser potente y tiene que ser de muy alta calidad. En esta oportunidad hemos elegido el BXC 808 de JL Audio, un amplificador con DSP integrado de 8 canales. ¿Y por qué razón elegimos uno de 8 canales? 1 y 2 para los tweeters ML28. Canal 3, 4 en modo bridge para el MIG-Bus izquierdo. Canal 5 y 6 en modo bridge para el MIG-Bus derecho. Y los canales 7 y 8 para los parlantes coaxiales 6 y 7.
Además, estamos instalando un DSP de integración JL Audio, un FIX86, para poder tomar la señal de origen, procesarla, mejorarla, corregirla y luego pasar de manera limpia una señal de rango completo hacia el BXC 808. Pero este sistema tiene que tener subwoofer y obviamente no puede ser cualquier subwoofer. Pero aquí hay un pequeño desafío. Esta camioneta pickup no tiene el espacio necesario para colocar subwoofers de buena calidad. Por esa razón, hemos diseñado y fabricado dos cajas especialmente para este modelo de camioneta Volkswagen Amarok, para la parte posterior. Y lo estamos haciendo de la manera más profesional. Dos subwoofers de 10 pulgadas TW3 para poder darle el impacto, la presencia de graves que necesita un sistema como el que estamos instalando en la cabina. Y por supuesto esto va a generar mucha presión sonora, va a generar vibraciones, resonancias y obviamente teníamos que hacer la insonorización y el tratamiento acústico a esta cabina. Y para tal objetivo hemos utilizado 7K Standard Pro para todas las puertas y tapices, además de agregarle un material absorbente acústico para que pueda ayudar a darle las condiciones acústicas que exige este tipo de parlantes. Cablería no podía ser de otra manera, un kit premium JL Audio dual para poder lograr tomar la corriente, llevar hacia el amplificador a través de un bloque de distribución, todo de manera segura utilizando terminales y ferrules y todos los cables protegidos debidamente para que puedas tú tener la seguridad de que vas a tener una instalación por mucho tiempo muy segura. Y el amplificador encargado para darle la potencia necesaria a estos dos excelentes subwoofers TW3 de JL Audio extra planos en ese diseño especial de caja acústica que estamos realizando para la parte posterior de esta camioneta pickup es el JD1001, un amplificador monoblock capaz de entregarnos 1000 watts RMS limpios, sin distorsión. Y por supuesto, en un sistema de esta categoría, más que nada con un amplificador BXC de JL Audio, no podía dejar de estar este control, que la verdad a mí me fascina. Es una belleza, es la parte más importante que va a darle ese look al tablero. El DRC205, un control remoto digital con iluminación luz LED, que nos va a permitir poder tener control sobre el nivel de volumen completo, el volumen master, y además poder controlar el nivel del subwoofer, en este caso de los dos subwoofers, ya que en todo momento no puede estar a un mismo nivel, así es que vamos a variar el nivel
más, menos, de acuerdo a lo que estemos viviendo en ese momento. Y por supuesto, te va a permitir también de variar entre 1, 2, 3, 4 y varias configuraciones. De esta manera podemos realizar varios settings de acuerdo al gusto del cliente. Todo este sistema ha sido calibrado de manera profesional con la herramienta más avanzada para poder calibrar un sistema de este nivel de calidad con el Max-Key de JL Audio. Así que ahora les pido que vayan por sus audífonos para la prueba de sonido. Broaden your perspective. Concentrate the mind on the present moment. Feel the fluidity. Focus on your breath. Realmente suena espectacular ahora esta Volkswagen Amarok 2026. Si tú también quieres disfrutar de un sistema de este nivel de calidad y potencia, solicita una asesoría especializada para ayudarte en la planificación, configuración de tu propio sistema de calidad de sonido. Cada cliente, cada persona tiene un objetivo diferente y gustos musicales variados. Así que esta es una excelente oportunidad para que tú también puedas tener en tu vehículo un sonido de verdadera calidad de sonido. Agenda tu cita al WhatsApp 914-447-958 o visítanos aquí en Nippon Car Audio, nuestro taller, Avenida Tomás Marzano, 3730, Santiago de Surco. Nuestro horario de atención, lunes a sábados de 9 de la mañana a 6 de la tarde. No olvides agendar tu cita al WhatsApp del taller. Estoy seguro que este video te gustó, así que te pido que lo compartas con tus amigos. Si por alguna razón aún no estás suscrito a nuestro canal de YouTube, suscríbete, activa la campanita y así no te vas a perder ninguno de los próximos videos que vamos a seguir compartiendo con todos ustedes. Síguenos también en nuestras otras redes sociales como Instagram, TikTok y Facebook. Estamos muy contentos, muy agradecidos con nuestro amigo Ronnie, que nos ha enviado su camioneta desde la Ciudad Blanca de Arequipa. Y ahora se regresa a Arequipa con el mejor sonido que puedas tener con la marca alemana Brax. Yo me despido hasta un nuevo capítulo de Mejora tu sonido con Henry.